Hello. Ete jai hok, patturu turu, bekkunore juju. Ei ama talimo mojim, CSTA toropettun amar je Jolena sir ecche, tar sagori jibonottun jiren lor ba retirement ba pension jar, ami Changma hone bej jodi pension jar hoi diye. Ecche ekdigedi huji din, bekkun mili pacche, aro ekdigedi sit pure hara din, dugo dino hoi pari. Ekka age Bimal sir-e hoye, amar education-o delat ami juni ijeb guri di oi, amar ei government jidukkun mattor agon, sigun din din homi jadon doi. Mui sunyonge oi na noi, oi pare hoito oi purona dino hoda, toma idu adamor amar ei Sekkong babur, hina hoide bappo, mui do mamu dagong la peyong, hinang Jollolli bap na hi hon. Ei Siddhartho mamu ai. Manuj bile Biju ele, rong goro ucchon, naje gane, hina hoide ronge donge hadan Biju. Te hutteri oi, ekka aro mono duk oi de ai tar. Te sen mono dukkan olode, mui juni 40 bojor onge oi, Biju picche aro 41 olung. Aro ekko Biju pille 42 jon, tar mane mor homiye jette. Biju ole magan mono duk ole, huji ole magan mono duk oi de tar. Aro ei Bijuttun aro ek Bijut gele mui aro 1 bojor ballo do mor boyossan. Tar mane din din hoi jangor. Mane pittimit thanan homi jar. E se example no dokke. Jolena sir ecche farewell, tara farewell dir, farewell-ot ecche. Huji din, ami subhaggo, oi, Bimal sir-e hoye, ama guru thakur, mo guru thakur, ami leya sikkei. Ta onusthanot ei pacchei, jingiri ojo sat just bana ei pacchei, sendiyo ami huji ete, te ami iyot balukkun agi ta satro. Ete teyo hobolo gurir. Ei MTET exam-o juni no odo, aro baluk jon olakkun olo sir-or amar iye bo peye. MTET exam ecche, MTET exam age aro onek ta satro ekku ta ashirbade, Bhogobano ashirbade tuktak amiyo sigon sagon sagori gurir. Aro bej olakkun. Te ecche aro ja ei pacche, ami ei pacche. Ei se hongotte oi se mamu example-an dongotte olode farewell program jer hole huji ole yo huji oi aro monot duk obar okto oi. Hittei farewell program mane amattun mattor Changma somajottun aro ekko homilode. Jigun elak. Te ecche farewell sir-o iyot ecche, enne farewell aro mujungedi lagatar puno unni guri age. Te sele ami ei government mattorun aro 4-5 bojor jaboi laga laga obakkoi. Te sele amar sikkeganor ama posaba ole amra sigenar hoidene ekdigedi murot puri babile side guribar age, monot duk guribar age. Te Somogro Shiksha under-e, Central Scheme under-e jidukkun mastor agon, ami hoyekjon guri agi. Te sigunoro amar nischiyota nei, guarantee nei. Hi ode hi oi siyen hoi no pacche, se lai ei government mastorun din din homi jadon loi, mane retirement lodon. Ei farewell ele hongotte ekdigedi huji ode, ar ekdigedi monot duk oi hitte ami amar dangor dangor senior sikke guru jara agon, tarare prai din din are bekkun tara retirement lodon. Te je mastorbo ama Changma adamottun, Changma school-ottun retirement loi, se post-an hono fill up no oi. Te se lai amar staff-or je strength age ekkan, din din homi jadon doi. Je kulonot atto jon, sat jon mastor elak, seni ikko di jon, tin jon, ser jon agon doi, idan ei ikko sare jar digili ba odor nei. Ei Tiberegat ami sidu jeyei, amar hi nang hoide iye hommo bone jai te gelo. Te sani guri aro Nunsurittun o jebak. Mane government school-ani staff-or ekdom mane hom odon noi. Amar do fix. ei somogro school jeni age, se mane tinjon tinjon. Ei government school-un do teacher homi jadon, ja hok. Ecche CST jugol gocche program-anot, sar dagi oja nai, moro di ek minute hoda hoi pangor, hodagan hoi janong no janong sen boro hoda noi. Babongotte iyot mili pacchong diye, sene ami subaggo. More mui hub bhagyoban mone gorongor. Ami sarottun lega sikkei. Te do agedi Nunsuri elo. Te Nunsurir poredi hoito idu. Ecche hoyek bojor olo gi ai. Te ami hobulo guritti. Ibe ama guru thakur. Ikko sikke guru. Ikke sikke gurur gun do suji hurebar hono din sen sombhob noi. Ami hi din ei mane sujibong, jinis padi jemba dami didong sarore present. Jettoman mane ei dami jinis tare upohar didong sar, sen doi hono din ikko sikke gurur mane gun ena hoide sujibar noi. Sen hono din suji para no jai. Bap mar gun janye, sikke gun janye suji para no jai. Ta ami sigon gene babi de, hingiri suji para jai. Sikke guru bo thai je sara amare dangor gocche, amare lega pora sigeye, amare je sinai de ta sikke diye, se gunun ami hiloi sujibong, lokkho koti tenga dileyo suji para no jai. Ekmatro mor sigon gene babonge suji para jai hanye, juni mui kritoggota sigar goronge oi, Jolena sare more je dibe ekko ekko sigeye, mui je tattun sikkean loyong, se sikkean doi at least mo jibonor hiju mui success oyong. Ta sikke darai oi mo jinganiyan hiju bade de ja. Sen juni mui ta sidu, manyo sidu, ba jibonotte mui juni sigar goronge oi. Te tare juni mui sob somoi sonmanot ragange oi, mui juni sroddha goronge oi, sonman goronge oi, mo monanot juni tare ojol jagat bojei thonge oi, singiri hoito hiju suji para jabo sikker gun. Otherwise, onyo hittedi sikker gun ba sikke gurur gun ami honodin sujibar noi. Te iyot mor igun ijebe, iyot tinjon tara suru oi agon amar, igun je bekkun pension jebakkoi. Te ikko tinjonottun sare ekko jar, igun ama sikke guri Nirmol sare present age, Sujan sare present age, ami class 5-ottun tara lega sikke. Te tarattun hoito ami mero heye, hoito ami odayo heye, hintu seni sokke somoyot satro hoita thakke rag ude de. Hintu dangor olode buji para jai de, o sare eju, sare mo gomotte ne hoye de, sare mo gomotte ne more macche de, mo gomotte ne mui homework-an no liginei more satti de de. Aje ikko senotte amiyo kunu tara tole tole, tara ashirbade amiyo nije ikko po saba sige. Oi, bekkunor monanot ude pogune, hamakkai ikko mastor ole pogunore hojjai gomotte hojai di. Hintu ami sigon hole do sokke, mane deng golle mer hele, mane ami ei bejar pei. Te asole ei sikke guru odo sele, ekko teacher ole, ekko mastor ole, je pogun amar mastoror ekkan dhormo age, soman guri pogunore bekkunore sa pore, bek pogun bala, bale dodok mastorune bekkune san. Te hintu iben sotto hocche tara hajar hajar sot sot pola peyon. Bekkuno do ek gajo phol, bekkuno do lagibar noi. Iye do poji jan. Te bhagyottun hoda, ei asirbadottun hoda, punyo Buddho dhormo niyome ami amar hoito je hobalot age se legiyan hoda, purbo jonmo punyo pholor hoda hetur hiju age hine hoito, ami sar dagir asirbade amiyo ei tara je amare sikke dan gocchon, amiyo aro hiyo jonor posabare sikke dan guribar se sujukkan peyei. Ei senotte de ja hok, ecche ta sagori jibonor sej din saror, ecche te retirement lor, ta sagori jibonottun te hina hoide jiren lobo. Mui tare ettoyo hoye amar hissu boro dhoronor upohar dibar no theleyo. Mui bekkuno mujunge ei je sare amare je sikke dan gocche, ecche mui ta uddicche more mui nagojol guri, proud guri sigar gorong, jidukkun ami mastor la peyei, taiyo hajar hajar sot sot bo poreye. Saror dokke ekko teacher-e, ekko mastor-e, ekko posabare hingiri jotno gore, seba gore, doye gore, seni amare bekkani di. Ta dokke teacher, Judi amar aro agon, ta prai hom. Mui proudly hoi parong, mui ekko Jolena saro satro hine at least ecche toma mujunge darenei di ekkan hoda hoi parongor. Tatte mui saro sidu amar jedukkun satro noi jon jara ami ecche mui bekkuno pokko nei, mui sarottun ecche, hina hoide mui tare baini gorong, ar mui tar hina hoide ashirbad thaite sat dinot amare ashirbad di jebatte mui kamona gorong. Ami jene tar tole tole amar ei amar bobishyot ejette mujungedi didung, ta ashirbad ami dinani gome jei pari. Te Chakma School Teacher Association, abi ebaro de ecche idu conference oye, ei bojor oye. Te Chakma School Teacher Association-e jai jugol gocche ei onusthananot. Ami, tumi ami ecche mille. Te iben hom mui amar ei association-o 2000 hoito bekkune hono 2011-ot first Nunsuri inaugural conference oye 2011 Ingrejit. Ei Changma mattoro joda dollo age hinei. Ecche tumi ami ejani guri mille ebong ama Changma somajottun je mastorune mane retirement obatte jan, pension lon, ei songsthago age hinei ami ei sujukkan, ei sormanan guribar ami sujug petti. Senotte ei Chakma School Teacher Association-o representative-une judiyo mui mane hoda hongor, aro more mui ikko se association-o barattun more ikko mastor ijebe ba ikko sir, ikko satro ijebeyo mui ektal dhonnobad janai ama CSTA-re. Te CSTA juni no te do ami ei je jidukkun amar teacher ecche pension jadon, tarare hoito sonman guribar se sujukkan hoito no hadilung. Senotte CSTA diyo mui ektal dhonnobad, judiyo mui CSTA-r ekko nije member agong, CSTA diyo mui ektal dhonnobad janang. Te sir-or bobishyot pension ecche tel jire ba ei bek guri helle, ar original helle parang 31 July. Hellettun dhuri sir-o tar teacher, ta sagori jibonottun jiren lonei, ta pension-o nuo jinghani arambo obo. Te ami bekkune pratna guribong, ei tar pension ba tar retirement jibonan suge jebatte, ta dol sastho, suge mongole healthy thenei, tar mujungedi jedok din ayu age Bhogoban Buddhor ashirbade, te dole dale suge mongole gongi jok. Ei ajagan Bhogoban Buddhottun bor maginei mor hakkonye hodagan iyot thum guribar agedi aro saro sidu mui ektal kritoggota share gorong, monedi poranodi mui tare ju janei ta soronot salam mor gojenei mo hodagan iyot thum gurilung.